Nyob zoo na, tau ntev lawm tsis tau los thaij paj ntaub rau nej saib. No ces yog kuv cov paj ntaub mov na. Cov no yog cov sev rau ntsuag na. Ces tom no sev yim ntsuag, tab sis ces no nws ho khoob plaws li no yom. Ces mam soo paj zuam rau no. Zoo nkauj kawg li os, zoo nkauj tshaj plaws li os ces no na. Leej twg nyiam kuv cov paj ntaub ces nej mam xem rau kuv na. Kuv tus xov tooj Facebook los sau li tus YouTube no. Xov tooj ces kuv mam muab tso rau hauv qab yom, 29910624 na. Nej hu rau kuv tau. Nej nyiam khaub ncaws zoo cas nej pre-order tau na. Ces no tseem coj mus soo zuam rau nraum no yom. Ces no ces tseem ua paj noob zaub. Lub plawv no tseem soo cov paj zuam paj hmab zoo nkauj rau na. Ces no los ib yam nkaus na. Ho ces no twb thaiv ntaub paj lawm ces tso nplai rau lawm xwb. Tso nplai rau tus ntaub paj no lawm xwb na. Tso rau nej saib zoo nkauj heev li os. Ob tug ntiag, ob tug ntiag ob tug no. Ces pem no yog dab tsho, no yog dab tsho na. Ces no dab tsho. Zoo nkauj tiag tiag li os. Ces zoo li ces no tseem tshuav ib ce thiab na. Nej leej twg nyiam xav yuav no ces nej mam xem rau kuv thiab hu rau kuv tau na, kuv tus Face sau nkauj sau vaj ib yam nkaus na. Kuv lam los tso me ntsis no rau nej saib os. Leej twg nyiam ces pre-order tshiab tau na. Ua ces ntawm no muaj tswv tas os, tab sis kuv yeej tseem ua thiab yom. Yeej tseem muaj cov ua tseem tsis tau los thiab na. Tus twg nyiam no ces message sau ntawv rau kuv na, tej cov zoo nkauj xwb. Ua ces no tib tug qauv tab sis mas kuv muab pua txawv xwb yom. Kuv tib tug qauv paj ntaub kuv muab pua xim ntsuab thiab liab thiab dawb thiab liab lawm xwb na. Nws zoo li no. Ces ntawm no ces nws yog ib tug qauv txawv txawv li no thiab. Tsis tshua muaj neeg hnav heev na cov qauv tshiab li no. Cov pua dawb li no na yom. Leej twg nyiam ces twg no ces message kuv na, peb ces no ces lawv kuj yuav tas lawm thiab os. Cov sev loj loj zoo nkauj no ces tsis txaus neeg yuav li na. Hom sev rau ntsuag no tab tom yog hom sev tha ma das, cov neeg loj neeg me tha ma das los hnav tau yom. Ces cov no ces ua los ces tsis txaus neeg yuav li os, nej nyiam tiag ces nej pre-order los yeej tau na. Nyob zoo nej na, kuv lam los thaij me ntsis no rau nej saib xwb os. Zoo nkauj tas zog li xwb os. Sib zoo no mas zoo nkauj kawg na. No ib co cov ci, txoj no yog txoj siv ceeb na, kuv muaj siv ceeb muag thiab os. Cov ci no tab tom thaiv li, ces zoo li cas los muaj na. Ces sev ua kaum roob li no. Leej twg nyiam ces twg no los kuv yeej tau rau nej na. Cov no lig lig thiab os, ces los ntsib nej li no na, nyob zoo nej os. Peb mam sib ntsib dua na. Muaj dab tsi los sau ntawv rau kuv hauv qab os.